So go̱o̱r ni ba structure ba gɛr ba nɛy kɔ̱kiɛn nööŋ. Cua structure gɛr te gar mi al Karbin mi dhɔl lɔkä jɛ la deputy camp chairman kɛn ta̱a̱. Camp chairman ɛ wut thiɛn mi cɔal Malual Kam. So peacefully cua structure in cua ben gɛr cua ben piny cua election cua lat. Mɛ ca election lat rɔ guayɛ tuɔk Bol Bööth Gatluak wä ba bɛ mistake lat thin. Inɔnɔ bɛ jɔɔc ni wä ram mistake kɛn ni wen ca car ko kä community bä cɛ participate kä nyin community kä thil ruac mi la mi lat nhiam nath mi dee ŋa̱c ni wä da̱a̱ kuäär. So cieŋ simply la ordinary person kɛn lät kɛ tɔ̱tɔ̱ lat mɛ cur thaak mɔ kɛn lat mɛ lɛt ɛ la ɔric. Inɔnɔ ko jɛn thuɔk a wa̱i̱ ni dee dakä. Kä thilɛ cooperation bakɔ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛlɔ̱ŋ, thilɛ political cooperation cɛ ko ram mi go̱o̱r kuɛ la tëëk ŋäc mi di̱i̱t kä na ba ŋa̱c ɛ nɛy ti ŋuan. So bɛ kulɛ jɔɔc bɛ kulɛ tëë na cɛ kɛ lɛl ŋa̱t. Mɛn mëë ci ŋa̱c ɛn ɣöö cuɔ̱ŋ ɛ kuäär, cu rɔɔdɛ wä rɛ̈k kä kuäär mi a ka̱m wur yal bɛn yɔl ci nɛy ciɛ rɛn jiök kuäär ɛ walɛ dundun. Kua raan ɔ kɔny ba kulɛ bi lath kä nɛy ti kɔ̱kiɛn ba structure in dɔ̱ŋ kulɛ nyɔk kuny ba piny ba naŋ kä kaarä. Mëë ciɛ rɛn wä jɛn cɛ rɔɔdɛ gul cuŋ ɛ piny dhɔrɛ. Ɛ la lɛt ɛ cap kä jɛn ɛ citizen kä refugee kä kɛn ciɛ rɛn tin cɛ cieŋ gua̱a̱n tëë tek kä Mazuria yɛ kä ben jek cɛ cu wä ɛ la citizen tëë ni ɛ mun kä jɛn ɛ host community. Kä Mazuria gua̱a̱n pay lat kä Makɔt ɛn pay lat la rɛk. So tëë mun thi̱n. Mɛ cɛ duun jiäk cɛ wee bä rɔɔdɛ cuŋ. Ca ku jiɔc kä ɛn tämɛ ba wee car yɛn ɛ bɛn yɔl. Bɛn yɔl ɛmɔ gat gua̱n. Mɛ ca wee car kɛn bɛn ca bɛn jiäk tëëkɛ capacity. Tëë duɔ̱ɔ̱mɛ dee gɔaa kɛ daa kuäär ko educated tëëkɛ diploma. Bɛn tëëkɛ confident. Mi dee ruac na ko raan duël Kuɔth cɛ te duël Kuɔth gua̱a̱ bɛɛr ala evangelist. So cɛ pɛl thiakä mɛn ŋäc kɔn kä Bible cɛ lɛn ŋäc jɛ Bible. Ci bɛn cɛ ben te popularity kä kɛm ŋa̱c jɛ Nuɔr kä ŋuan. Ci ma gaa jakä rɔ. Ti cooperation kɛ na jɔɔc i̱ ruun dee nɛ diaal dee kä wä lath dee ŋa̱c. Ci bɛn ca ben guic ɛn ɣöö ram mi gɔaa mi ci Nuɔr ŋuan ɛn dɔ̱diɛn ku mëë lɛ nɛ mëë dan mëë lɛ nɛ a la̱t special mëë la na la̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö kɔn gaa jaak canɛ nɛ ti cäŋ mɛ kɔn ji̱ kɛm ɛ kɛɛl so kɛ ja̱a̱l kä kɔn. Canɛ kɛ cäŋ gɔaa kɛ ɣöö bä gua̱n dhin anan lɔcdiɛn ci bath ɛn kuäärɛ cia wi̱i̱ kɔam bi lɔw. Bi gaat jiök, bi ji̱ Fangak, bi ji̱ Betiɛw, so kä nɛy tɔ̱ bikɛ cieŋ gɔaa ko̱ kɛ nɛy nanan. Ŋuɛn ɣöö cieŋ kɔn rɔ jiäk ko̱ thiak rɛy ciën kɔn. Inɔnɔ nɔmɔ jɛn mëë objective ëë lɛt kɛ nɛy la committee Nuɔɔrä. Kɛ jɛn mɛn riɛt ëë lan man lat ɛlɔ̱ŋ kä unity. Mɛ kual ŋa̱c kɛ jɛ nɛy ti ŋuan ɛmɛn tɛ̱̈ɛ̱. So cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci gat ɛmɔ ca guic. Ca guic ɛ gua̱n nyiri, ca guic thilɛ thok liŋ li̱th mi ŋäcɛ kä kɛn ɛ gɔ̱a̱r. Ca guic bä ɛn ɣöö jɛn bä, thilɛ ruac, thilɛ ta̱a̱ kɛn ɛ participate, thilɛ community participation mi ŋa̱ckɛ jɛ ciɛ rɛŋ ni wän. Ɛn ɣöö dee ɛ kuäär luaŋ. So ca jiö ci kuäär ci bi naŋ, banɛ naŋ ni gat ɛmɔ kɛ ɣöö naŋ ni ɛ ji̱ nath. I̱ run wac wä naŋ ji̱ nath kä wi̱i̱ wä te, ti jiɛk ti wi̱i̱ wä tuɔɔk ba kɔn wä kuɛth kɔn ciɛ rɛŋ, ba naŋ ni jɛn gat ɛmɔ kɛ ɣöö naŋ ni ɛ ji̱ Nuɔɔrä diaal ci kɔmdan kärɔ. Ca lo̱k. Mɛ ca lo̱k ɔ, cɛ cap la̱t. Ala wut ɛn, wut ya ci kul tekɛ mistake mi a ci kul yiɛn in ta̱mɛ wut mi cɔal Purik. Ɛ jɛn wut ɛ dan ɛ la camp coordinator kɛn ta̱a̱m. Inɔ, ɛ camp protection, ku la assistant protection kaar. Mɛ ca agreement ɔ lat ɔ kɛn ɛ Pul kɛ Buny. Ci Buny ci kɛn gat ɛmɔ nhɔk. Kɛ ɣöö bäny Buny tin te kä Ara go̱o̱r kɛn ram mi cuɛr mi bi kuak refugee bɛ kulɛ kual ba kulɛ ka̱m kɛ. Ci kɛn gat ɛmɔ guic ɛn ɣöö bɛ lätni kɛ kä kɛ ɣöö thilɛ thok ŋäc thilɛ ŋup ciɛŋ kɛl bɛ gaŋ ni kɔm ni kɛ ɣöö bɛ duɔɔr lɛr bɛ refugee mac bɛ ka kämɛ camp coordinator buɔc. Kɛnɛ camp protection bi jiaar bikɛ riaŋ bikɛ yu lɛt kɛ lɔcdiɛn kɛ ɣöö thilɛ camp chairman mi bikɛ gɔny ca kɔk refugee naŋ mi bi rɔ mat kɛn UNHCR. Ci Buny ɛ nhɔk. Kɔn nɛy ti la refugee cakɔ bi nhɔk ni wut i̱ cɔal i̱ Bɛn Yɔl. Inɔ, mɛni mëë cu wä thi̱n gɔnyɛ bɛn, cu wä bɛn i̱ thilɛ kat, cua bɛn naŋ kä biometric, cua bɛn i̱ janit, cu bɛn i̱ pɛl la tikɛ kat. Mëë ti diaal tɔk ben ca wä kä by election lat. Inɔ. Mɛ ca wä by election lat ɔ, cɛ cap lat. Gua̱a̱ mɔnɛ Christian kä Kuoth, Kuoth in palɛ Christian. Kɛ ŋäc kɔn kuth kɔn bä kɔn Nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɛ, especially ro̱l Gaa-jaak tëë Kuoth dɔ̱diɛn a i̱ ben mi a dɔ̱k kulɛ wee wä ni ro̱l dɔ̱diɛn mi kä Western part. Kuoth mi cɔal Baba John, ja ro̱l la lɔ̱ŋ, cɛ ben thi̱n. Mi la wi̱c nath muɔ̱t kɛ ba raan pal tik. Cɛ jiɛn kä ŋa̱t, cɛ jiɛn kä Christian ti pal thi̱n wen cɛ wä kä Baba John. Baba John pal wut yɔal Puri wä pal thi̱n. Wut kula camp protection. Kɛ go̱o̱rɛ kuäär cɛ Kuoth ku kɔn la palɛ. Mɛn kula Kuoth Jesus mɛn pal kɛ Nuɔ̱ɔ̱r diaal cɛ päl cɛ wä kä Baba John. Mɛni mëë cikɛ te thi̱n kɛn pul lät kɛn i̱ Bilton. Mɛ mëë cu tok kɛ ɣöö cu mun cu kɔk. Cu pul kam tha̱a̱ŋ yio̱n yo̱, tha̱a̱ŋ yio̱n yo̱ jiɛn yo̱ wä larɛ kɛ ɣöö ca raan bapä Jɔ̱ɔ̱n cɛ kɛn ci Christian. Cɛ wä larɛ cu wä wi̱i̱ luaak wi̱i̱ dhɔr wut mi yal ti wɛɛt dol wee tueeth thi̱n. Cu wä göök ti kɔ̱kiɛn bä tin tiɛɛn in te jiɛ larɛ la wee göök bɛ moc duɔɔr tuethi göör ɣöö bɛ kɔm kulɛ ben jek. Mɛ mëë cɛ nyan. Ca election bi la̱t ca bɛn yurä kɛ nɛy diaal Gaa-jiök kɛ Lɔw ji̱ Bɛtiɛw ji̱ Fangak. Ci bɛn pa̱a̱th ca leny cɛ fail kä election ca jiök köö ci wä fail nhiam nath cɛ thuɔ̱k. Cɛ wä nyuur mɛ cikɛ ŋot ɛ köö lät kɛn cap go̱o̱r buny ɛ bɛ dhil pa̱a̱th. Ca cuäär diaal ca gather. Ca lath pinydɛ. Ku kɛn kɛm la däk a wäär bikɛ kɔr wä däk kɛn institution tin kul lät ji̱ kɛm kɛ tin organization tin lät. Cu kɛn IMC däk, cukɛ duel wal wä däk. Kɛn jɛ la group di̱i̱t yɔ bikɛ bo̱o̱k kɛ curthan, bikɛ curthan tiam. Gula kɛn nɛ diaal ci wä kɛ jɛ mɔ ca pɛl kɛ yio̱w ɛ jɛn kumɛ ar kɛ ŋa̱c jɛ mɛn ba jek cɛ kɛn di̱i̱t. La ben ya bo̱o̱k kɛn ciaŋ pɛm bo̱o̱k na kɛ cak luaŋ. Mɛ mi cɛ jɔɔc ɛ gɔaa wä cu ar dunda ben lar wä ji̱n ben ci kɛm ja dak. Ɛn tɛmɛ ba i̱ woc kuɔrä. Cua bɛn woc mëë nɛy wä ci nɛy wä bia. Ca bɛn woc ɛ ca wi̱i̱ kɛn gɔaa kɔm ŋot ɛ duŋ ciɛɛr ɛn kɛ ŋot ɛ kɛ kuɔl ɛ thuk ni ruɔ̱ɔ̱n. Ŋot ruɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ jɛn ta̱a̱ i̱ dan i̱ can lat agreement i̱ dan ɛn ba ram dɔ̱ŋ nööŋ. Ci kɛn ci jiaar lar ɣöö thil ram dɔ̱ŋ ba nööŋ. Nɛy tëë kɔn tëë ca cuŋ kɛn ba raan nööŋ tɔ̱ ciɛɛr ɛn ram mi ci kɔn cuŋ cuɔ̱ŋ kä election. Cu cua jɛ la raan ciɛɛr ɛn kä jɛ ram mi ci cuɔ̱ŋ kä election. Cua duacni wi̱i̱ da ya nööŋ degree ɛ buny. Mëë cɛ ku ben, cu ku ben lɛt, cu rɔ ben jɛ advisor gar mi cɔal i̱ Puɔl Luɔl. Wut mi wut ci Gaa-jiök ci rɛ mi raan ciɛ lɛ. Kɛn kua raan ciɛ ŋa, ɛ wut Gaa-jiök simply. So ram mɔ cu ben advisor gar mi wut mi di̱i̱t bä mi cia dec ɛ dec, but ɛ dec, wäl dec ni mi daan bä tëëk ɛ jɛ. Mɛ cikɛ ben nɔ, cikɛ lat tok, cu kɛ lat cu tok kä nyiir kä nɛy tëë kɔn tëë lat thuɔ̱k. Wut ɔ mi leŋ yɛ dun mɔn wä bɛ lat ti ŋuan kɛ kui̱dɛ ti bia ŋa̱c ɛ gɔaa. Ala ɛn good example mëë tok ɛ lat ɛ jɛ. Ala mɛ nööŋ ɛ ro̱o̱l mɛ bä cop kä Western world. Ɛlɔ̱ŋ ɛ jɛn kui̱ speed up ɔ. Ɛ jɛn kui̱ speed up ɔ. Mëë ci kä lät kiɛn tok, cu keel ni cu kɛ lat. Keel ti kuarɔ fi ji̱ tɛk thi̱n cu tɛk cu rep, rep. La ka̱n kɛ thöl bä wä di̱i̱t. Cu cap lat, jiɛn jäl cur than a wäär ya raan wä jiäk ɛ cäŋ tiɛn nyuur kɛ kɛ kɔm kɛnɛ nyal la muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ dhɔl tiɛn muɔ̱ɔ̱ŋ nyier ba raan kɛp. Ba naŋ kä sijin. Ba nyal ba kɔm tin kulɛ nyuur kɛ kɛnɛ go̱o̱r ba kɛp ba naŋ thi̱n. Bi gua̱n nyal jiɛn bɛ kɔm ni wä wil. Bi gua̱n ki man dhöl bɛ jiɛn bɛ dhöl wä wil kɛ yio̱w ti kuth dhiec. Mɛ mëë cua jiɛn hath ram mi gat nuɔɔrä. Cä wä kä jɛ. Cɛ jiɔ my friend, cɛ ni ben la nuɔɔrä ŋuan ba kä ji̱ la gat nuɔɔrä kä raan Gaa-jaak kä ram mi la thuɔ̱k. Bi ci raan dee pal wä bi raan ŋa̱r kɛ naath. Cɛ jiɔ ji̱n ŋu i̱ tok. Kä bi naath, kä bi dhol tiɛn ti go̱o̱r nyɛr. Gɔaa ni ram mi cuɛr mi jäl kɛ cakin jäl ɛ kam ciëëni. Ram ci jiäk ɛ ti ni nyuurä kɛn nyal. Muɔ̱ŋkɛ. So tɛ lak a kɛɛpi ba kuth dhiec wä ka̱n kä raan. Kä na tɔ li̱w na kɛ bath. So nɔmɔ cä gɔaa ba kɔn kuɛth ɛ nyɔk kɔn Gaa-jaak ti kɔn mi te wi̱i̱dan mi ca lath wi̱i̱dan kɛ ta̱a̱ mëëdan kɛ 90 mëë tuɔɔk duŋ 91. Ci nɛy ti ŋuan ci ben ka̱c raar mëë näk ja̱a̱n thuɔ̱k tha̱a̱ŋ nath cɛ wi̱i̱diɛn ben nyuɔn kɛ näk nath cikɛ nyuur kam dumni la gaat ti gɛɛt na. So the same thing ba kɔn kuɛth ɛ nuɔɔr ba wee gɛɛt Gaa-jaak na la ji̱n ti lät tɔ. Inɔ. So ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ala ram in gɔaa in dee yɛn a kɛɛp a cäŋ ba la wä wil kɛ yio̱w ti leny kuth dhiec ram mi cuɛr mi cia jɛ kam dupni la jälɛ kɛ cuɛr la jälɛ duɔ̱ɔ̱r muɔth muɔth cuɛr la jälɛ bieyni jiɛk cuɛr cɛ dee nyuur kɛ nyal kɛ kamni jɔɔk duël nyali. Inɔ. Mɛn dɔ̱diɛn cäŋ ɣöö ci kɔn dak bä ɛn dak ca kuën pɛn. Kɔn nɛy di̱t i̱ di̱t i̱ nyuur raan tɔ̱c raan dhɔrɔ kɛ ɣöö ti̱i̱ kɛ ciek but nɛy tin tɔ̱ tiɛn tin go̱o̱rä. Nyiee kɔn ba kuɛn ŋa kä gaat kɔn bikɛ kuɛn. Bikɛ rɔ kuɛn bä ni rɛy kɛm ni mɛ ca gaat rɔ pen ɣä go̱o̱r kɛ rɔɔdiɛn. Kap kɛ na ba na moc yio̱w so nɔmɔ ci loc ji̱ bi kɛm ba thiec ji̱n kä kɔn nuɔɔrä. Kä cɛ dee gɔaan wä dee kɔn jiɛn kä thiec ji̱n kä South Sudan kä banɛ mi nyɔk ni the same prison kɛ jɛ guamɛ kɛ ŋa̱t. Mɛ mëë cu nɔmɔ cu wut yal puɔ̱ɔ̱r mɔ yo̱ ben i̱ jiök nɛ wa gat ma kä nɛ ti opposite kä ji̱ ti go̱o̱r kɔm ti lo̱k ɣöö ti wi̱i̱ kɔm. An tɛ gat yal yiɛɛr ɔŋ wee kɛn i̱ kɔn woc kä kɛm. Bɛ kɔn moc kɛ riɛk mi di̱i̱t kɛ ɣöö jɛn bä lɛt kä UNHCR la ti diaal lɛt kɔn ti bɛ report kä UN so bi riɛk wä ben. Guamɔ cu kɛn capdiɛn ku design. Mɛni mi yɔak pɛrɛ kɛn gua̱a̱ lat kɛ cäŋ dɛɛr ɛn bo̱r ti na gua̱a̱ lat kɛp na. Ta̱a̱ gua̱a̱ kɛp kɛ ɣöö lan wä thi̱n la supervisor. Guic ɛ ta̱a̱ ɛn lɛl kɛ ŋa̱t di. Kɛ ɣöö la kɛn bɛl diaal kual raar ɛn jiaar kual kɛn bɛl. Yɔ mi cä raan kɛp bɛ loc ni rɛc ba duɔ̱ɔ̱r ba kɛn wee läŋ kɛn ɛ moc kɛn duɔ̱ɔ̱r bɛ lo̱k bä raan naŋ ba ŋɔak loc ni kɛ store. Kɛ ɣöö cä kɛ jiök mɛn la wiɛɛt i̱ ca ka̱n kiɛn kɛp göl kɛ ca cɛn go̱r ɛn ɣöö bi ciek ben wiɛɛt nhiam di nyɔk mi la̱t ɛn gua̱a̱m la supervisor. Wiɛɛtdiɛn cɛ ŋɔ̱ŋ mi kɛn ti gual naŋ raar la dak ŋɔak tɔ bi jɔɔc. Gua̱a̱m mɔ cu kɛn yu lo̱k mɛn kɛm kɔn ni tɔr wä cu lo̱k kɛ ɣöö jiäk ɛ duɔ̱ɔ̱r kä tin kual kɛ. Kɛn pɛrɛ kɛ cua kɛp na wi̱i̱ kɛp kɛ ji̱ nɛn diaal kɛ cäŋ dɛɛr ɛn bo̱r lɛ na. Cua lath nɛ ji̱ thɔr biɛl mɛn ji̱ yuɛɛn bäkɛ kɛ ŋu cia raan kɛp gɔaa lat ey. Ti mi ca wä jiɛk dhɔr ca dhɔr wä jiɛk la ti mac mi ca wä jiɛk thin mi macdɛ. A tɛmɛ naŋ ni ba ruac lat mi macdɛ puc ba investigate. Cu kuäär yuɛɛn kä buɔ̱ny cu yi dual kä kui̱c a cɛ dee ŋɛth mi dɔɔk thuɔk ni wä ca mac jiɛk ki ka̱n mac jiɛk. Kɛ jɛ naŋ di kɛn naŋ oxygen. Cua wä yieen kɛ wäär cua ka̱m raar ca jiök ji̱n ɛ wa ji̱ raan Gatluak Bum. Wa ji̱n däman Gatluak Bum. Nɔmɔ cu kɛn la cɛ ku jiök yɛn a la ɛn cɛ rɔ bi tɛ̱̈ Gatluak Bum gat gua̱a̱r la thuɔ̱k. Duundɛ ɣöö kɔn nɛy ti tekä different part Gatluak Bum kɛnɛ gua̱n tekɛ la ji̱ Ethiopia ni wal ɛn ɛ raan South Sudan. Inɔ a la gat gua̱a̱r lɛ man nɛy wec. But a raan Ethiopia a raan South Sudan. Ɛŋu dee nɛy mat ɛ nyɔk ram a ciɛ nɛn dɔɔr a ta̱a̱ kɛ mac a yiëëth ɛ na ŋa. Kä mac ja̱a̱ni. Thi̱n tɔ̱tɔ̱ mëë ca la̱t ca wee go̱r kɛ mac thil thuɔ̱k mi ca jek thi̱n. Cä kɛ jiɔn ni wal ni mëë cä jiɛn kä South Sudan jɛn ŋuɔk di kɛ ɣöö bä mac yɔt cua yɛ ben kɛm la ɣöö cua yɛ ben nyuur la civil. Lat ni la civil. Duundɛ lat la gɔ̱ɔ̱r duel gɔ̱ɔ̱r lät kä tin ram mi gaat kä thi̱n. So cɛ dee lɛ ben ni ram mi dee ko̱r lɛ ben tɛɛr gua̱a̱mä kɛ buny. Kä ba̱nyɛ ni ko̱r piny jɛn ni kä Pagak kuɔt ni gua̱a̱m. Mi cɛ lɔcdɛ waŋ ɛ ko̱r go̱r ɛ gaat kä nyuɔɔr dee loc duundɛ a loc ɛ Pagak. Dee jiay wä dee kɛ wä jɔɔny. Nɔmɔ kac mɛ mëë ci kɛn investigate ta̱a̱ ni diɔk. Lan ni ji̱ nyieth cu kɛn naŋ kä common force kui̱ yiër kä dhɔr bär. Cua wä te thi̱n cua te ni nin wäl thi̱n. Mɛ mëë cu ŋɔ̱a̱ŋ thilɛ mi jiäk ala kɛn a dueec bi kɛn a tɔ̱ɔ̱c cɛ riɛk jiök bia näk nɛ ɛn cɛn mi ci ma thuɔ̱k cɛn bi lat mɛn gɔaa ɣöö mac köö cɛ ku wee ta̱a̱ mac nööŋ jɛ bia bi nyuɔth ɛ jɛn mac duun. Ca mac nööŋ. Köö ci thuɔ̱k. Mɛ mëë kɛn naŋ mëë ci ŋɔ̱a̱ŋ, ci kuäär curtha, ci kuäär federal cɛ wee gat ma luɔc kɛ thil kɛp yɛn ɛ baŋ. Kä ji̱ UN HCR kɔɔr ba go̱ny kɛ ŋäc kɛn ɛ kap kɛn ɛ baŋ. Cu kɛn kuäär moc kɛ yio̱w. Kɛn wa wee Karcal bä rɔ lɔ luny bec thi̱n gua̱a̱ mi cua wä naŋ Karcal cua te pa̱th bärɔw. Pa̱th bärɔw. Cua lɛ kɛ kɛn ɛ kɛm kɔn ni te wee nɛy ti kɛ cuäär. So go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn ɛ silent bä kulɛ ben te ji̱ sɛ jiɛɛn bi kulɛ lɔ kual kɛn ɣöö gaŋ kɛn cuäär yɛn. Thilɛ thuɔ̱k mi lät kɛn. Thilɛ mɛ thuɔ̱k mɛ tëë mi kɛn nɛn kä mi jiɛɛŋ lat ɛmɔ ci ɣöö ta̱a̱ mac kä bä gua̱a̱ luɔk. Yɔ ca wa cɔl bi wä moc nak yio̱w bi wä moc ji̱ kɔt yio̱w cua gaŋ kä Karcal cua gaŋ Karcal mɛ kuɛ la ruac kä bidio ni mɔ Gambɛl thilɛ kum. Mɛ mëë cɛ ŋɔ̱a̱ŋ cua ji̱ Karcal wä jiɔn tɛm mi cɛ kɛn cia ruac lat ŋɔa bia naŋ kä Adith bia luk di naŋ kä Adith ba wä luk thi̱n. Kö cia luk bia naŋ nhiam luk kö cia luk. Cu nɔmɔ cu ku la mi bec bec mi ca naŋ ci loth bä wä lar jɛ bä lar wä thim bä lat naŋ nɛ nhiam kö cia na nöŋ cɛn dee luk rɔk rɔ. Kɛn kɛ yɛl a ji̱ luɔk tɔk lar jɛ ci nɛ ŋɛth ŋɛth in tin ci lat. So banɛ cu lat bia lat evidence kun. Mɛ mi cua jiök ca tet kɛp wër bi luk do̱ guɔ̱ɔ̱r raar. Kuɛn wiaa bä wä ben kä kɔɔt cakɛ nööŋ mɛ mi cua cɛ jiök gɔ̱a̱r warɛgak cua warɛgak dee gɔ̱a̱r cua loc. So step mɔ cu lɛt kä. Mɛ cä ku jiɛn kä mɔ ci ji̱ UN ci kɛn ku wee cɛ gɔaa mëë ci ji̱ UN ci ku wä thi̱n mɛn kä wa̱i̱ni tin lɛt la ŋa̱t ca duɔ̱ɔ̱r ku guic ca case guic ɛ fiöör. Ca dhɔr ɣä jek thilɛ mi te thi̱n mi dee jek mi dee a ŋa̱t di cɛ lat la dhɔr mi gɔaa mi gua̱ndɛ köör raan mi ŋi̱i̱c jɛ ti̱i̱ kɛ ɣöö näk inɔ ci rɔ dee lat cieŋ mi gɔaa mi bi piɛth ni jɛn ti te dey kä kali kɛ kɔr kɔr mi kɔk ni kɛɛliw. Kɛ ji̱ rɔ kɛ ji̱. So ciɛ ni lat cɛ piɛth ni jɛn ti cam kɛ dey kiɛn mɛ tɛmɛ ta̱a̱ ro̱o̱l. Ca wä jek ci cieŋ ram dee lat ni ɣöö näk ɛn na lɛl go̱r näk nɛn ti kula ni cɛ jɔ̱ɔ̱n bä. Ɛn ɣöö dee lɛ bɛ näk ni nuɔ̱ɔ̱r ti kä jɛn duŋ nuɔ̱ɔ̱r kuɛl ni ɣöö guam mi kual te kɛm jɛ. Kɛ ram mi dee lɛ dee rɔ jek lat kä organization ti lɛt kɛ na kä Maiwut kɛnɛ Pagak. Lo̱k ni jɛ. Kɛ lo̱k bä wä te kui̱ nɛn ti ci na joc ti ci na näk. Dee lɛ bɛ näk ni nɛy ti kut nɛy ti jal kɛ. Ɛn cɛ lɛt ala kɔm ti̱i̱r kä nuɔ̱ɔ̱r ŋuan kɔr run ti cop diɔ̱k. Bɛ ɣän päli ɣän mëë cä kul tekɛ UNHCR ɛ jiɔn te lat UN bɛ bis fai. So ŋun dee lo̱k kä nɛy ti kä mi kuäär nɛy ti liakä kä nɛɛkɔ. Tɔ̱tɔ̱ mëë cä kɛ lat cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cua cu ji̱ UN kɛn jiö ji̱n kɛ ɣöö ca ji̱ jek ala lɔr. Ci bi lo̱c ɛ kɛm. Ɛn case ëë ci tuɔɔk mëëdan mëë ca ka̱m i̱ la baŋ ɛ ji̱ UN kɛ lat ɛ lɛt kɛ jɛ. Ba ku speed up ni jɛ ba lɛ la emergency bi jiɛɛn. Cua jɛ jiö cu jiɛɛn ɛ Gambɛl. Ji̱ UN cu kɛn i̱ ja̱ te ɛ Gambɛl mäni mëë a kiɛth ɛ lat cua ji̱ dhɔaar ɣän nööŋ kɛm cu nɛy ben rööl. So mɛ cɛ wä ŋa̱c ɛ ku jiɛn ɛ kɛm ɔ cɛ ku cop kä ɣöö cɛ kɛɛl ni kä ɣöö ɛ thil ram mi lɛl ɛ gaŋ ɛ UN cɛ lɔ naŋ raandɛ mi ŋäc kɛn diɛl ɛ wä lath kä UN la interpreter. Ɛnɔ thilɛ thuɔ̱k ba lɛ jek ɛ jɛ kɛ ɣöö thuɔ̱k jek jek ɛ nuäärɛ ku thok lɛ loc kɛ ɣöö mi jur dɔ̱ŋ ben ci Kenya ben kiɛ liŋ ɛ li̱th bi lar ɛn mɛ lɛr ɔ jɛ nɛnɛ. Lɛ na dual. Ca lath ni ram mi nhɔk kɛn mi nhɔk kɛn mi nhɔk mɛ lät kɛn. Ca kɛɛl ni ku lath. Duac kɛ na ji̱ kɛm kä mac kɛ nyiŋ nath. Ba i̱ ben cɛ kɛ ram mɛ jɛn i̱ lo̱k ɛ kuäär ba pɛy ni duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ pɛy kɛ mɛ ɣɔk cɛ cop ni ɣöö pɛy kɛ mɛ ɣɔk kä na. Kä thil ki̱n i̱ raan thil mi raan lat. Duac kɛ na mɛ nɛy ti di̱t mɛ mɛn. Kä kɛm kulɛ wan. Ci kɛm kɛ li̱w ji̱ ɣöth ci na jiɛɛn ci ji̱ kulɛ wan i̱ tha̱a̱ŋdiɛn wä kulɛ two tha̱a̱ŋ na thiee wä kulɛ three. Tha̱a̱ŋ na thiee wä ni ka Asosa kɛn guic yɛn te ti la kɔn ka guic te ti la lat kɛ jiɛn ciaŋ ji̱ kɛm mi ji̱n thiec nɛy ti ŋuan dee ni ŋuan i̱ jiɛn kɛm lat ɛmɔ mɛ kulɛ wan. Ci ji̱ kɛ rɔ bar kɛ ŋa̱t kɛ ciaŋ jiɛɛk. Kä raan mëëdan mëë lo̱k jɛ mëë lo̱k nɛy jɛ lɔŋ special kɔn nɛy la Nuɛr committee lo̱k nɛy kɛ rɛw. Mɛ nhiam. Lo̱k jɛ köö jɛn raan wi̱can Puɔt Buɔk. La cɛ thia̱a̱c ni wal la ja muɔc kɛ yio̱w ni mëë tëë la curtha. Gulɛ tëë la curtha ɛn guay la tëë thi̱n bi̱i̱mɛ ni ɣöö mi cɛ tëë ji̱ IO ti ben köö ji̱ IO ni la kɛn bä kɛm ba bi ni celebration bi lat bakɛ kä go̱r ba ŋɔak ba kɔn lat ba mi̱i̱th lat bikɛ ben kɛn jɛ ra lat kɔn kɛ jaal na thok cu la kɛn ben ji̱ kɛm bikɛ ben bi ni la raar bikɛ ben bi ni ben. Tëëkɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw bikɛ loc jɔk bi kɛn na ben com kä kɛm. So cua cu lath ɛ wanɛ ɣöö can Puɔt Buɔk mi ɣöö can thia̱y cua cu moc kɛ yio̱w i̱ yɔm mi na kulɛ wädɛ na kulɛ laarɛ ci na wädɛ na kulɛ gɔny kaarä. Dee duɔ̱ɔ̱p cu ŋok mɛ mëë cɛ go̱o̱ny mɛ te thi̱n ɛ puc kä jɛ ca duɔ̱ɔ̱p ben ŋok ca jɛ rɔ lat ca pen ɣöö bä jɛ rɛy kɛm. Kua ben ram kɛl tɛrɛ kɛ la wut yal dee rut bɛ nyuur kä Missouri a yɔp bɛ kulɛ ɣöö rɛy kɛm la kual nɔɔr kɛ jɛ kɛ tin lät ri. Inɔ. Mɛ cɛ ŋa̱c cɛ gɛk ɛn duɔɔk mɔ cɛ nɛy tin la jiay ɣöö tëë kɔn i̱ te kä kɛm cɛ kä tɔc cɛ rut yal thiäŋ gel la na kɛ baŋ bɛ pɛr ɛ käp kɛ wa dɛr bɛ inaŋ ba i̱ ɣöö duɔ̱c cur than baŋ run wa lat kɛ duɔɔr i̱ wa ciɛ kui̱th. Ɛ ji̱n jiö ɛ no̱o̱n raan thil raan. Ba jiök ji̱ loc ni cäŋ bi cu dual kö guic jɛ ba i̱ moc karam kä ba i̱ nyɔk duac. I̱ dum dual loc jɔk bi rɔ woc ji̱ kɛm. Ci ciaŋ jiɛɛk mɔ cɛ te thi̱n ko progress kɛ gua̱a̱ bɛɛr ɛmɛ. Tɛ mɛn kuay lar yɛ kɛ jɛ mɛn ca lɛl ji̱ Gambɛl contemporary issue. So cɛ ruac kɛ na kɛm. Ci ti ŋuan cikɛ pɛl ɛn täm. Nɛy tëë caŋ ëë tëë kulɛ ben wi̱i̱ni. Tëë dee na kulɛ ben luäk ɛ kɛm ni köö nɛy tin ji̱ wi̱i̱ni mëë nööŋ na ni ŋä Nathir ni wi̱nith. Ben na kɛ kui̱ kɛm köö ŋa̱c jɛ kɛn bɛr bikɛ gaat in te kä kɛm bi kɛn kɛ näk. Kä jɛn gua̱a̱ni a gaat diaal ben tɔ̱ɔ̱k thi̱n. Wä na kɛ ben la ba na bi luäk wëë kɛ mi jiɛn wëë a rɔ jiök ni i̱ ca kɛm na thi̱n te te mɛc. Wëë mi jiɛn wëë na gɔny la wëë na nyuɔth bäny ɛn ɣöö ji̱ South Sudan cikɛ ben ko̱o̱r. Köön ɣöö lar jɛ na jiɛ kɛm ram mi dee tekɛ kɛ mac jiɛ kɛm kä raan mi raan kɛm raan South Sudan. So jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö nyoth ni yɛ kɛn ɛn South Sudanese ti nuɔɔrä te ko̱o̱r kä Ethiopia. Mi jiääk kä lätdɛ jɛ ko̱o̱r thilɛ ŋiɛth. Lätdɛ jɛ la nyir kä nɛy ti nuɔɔr tin dee gaat gam rɛy kɛm mi dɔ̱ nyiir raan bɛ ɣä lat nɔmɔ. Kui̱ jɛ riɛk international mi yɛr kɔn kä kum Ethiopia. Ko̱o̱r thilɛ ŋiɛth. Cɛ car nɔmɔ car ni mɛn dee jiɛk la mi camɛ. Cɛ cɛr kɛ mɛn dee ben la riɛk kä society mi dee kɔn nöŋ mi jiɛk kɛ mi te kɔn kɛ mi lɛl kɔn guɛl lɛl kɔn kum Ethiopia ben däk kä can dak guam mi dee kɔn nyir in kum Ethiopia. So dee ciandan jiɛk kɛm ki ro̱l buny. Kä ro̱l buny can ɛ thiäŋ gaat kɔn ɛ university ni ti ŋuan, especially kɔn South Sudanese pal ni ti kul cieŋ thil la citizen. Kɔn refugee gaat kɔn ŋuan ti ŋuan ni kɛn lɔŋ ka kä university ni jiɛ ro̱l buny wan gɔr thin. So ɛn kɛl ɛ tɔr ɛ lät ɛ Gambɛl kɛn i̱ täŋ ɛ wanɔ. Dhuat jɛ kɛm chairman yɛr ɛ nɛy diaal mɛn nɛy tekɛ ni university ni. Ro̱l buny. Jɛn gɔ̱a̱r jɛ wi̱i̱dɛ ɛn ɣöö message ɛmɔ liŋɛ jɛ clearly. Kɛ serious. Kanɛ serious action. Inɔ. Ɛn cɛn lat i̱ ko̱cɛ ɛ yɛn. No. Ci jɛn my first person mi bi nɛy rom kä bɛ lath kä sijin ki bɛ moc kɛ riɛk. Ala puɔ̱ny ni nɔmɔ bɛ buɔ̱ɔ̱t tekɛ thi̱n kɛ defend thukä kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn rom mi kɔn ɛ wuni. But cɛ dee mi nyiiri ram kɛl nyun nyun ɛ thil luɔt. But guiɛ jɛ ɛn duunɛ nɛmɛ mi wa päl. Ɛ ca lät lät ɛ nɛy ti la Nuɔɔr ti cɛth kuɛn tɔ. Especially ka ji̱ kɛm kɛ diaal bi kɛn ar jiö inɛ lo̱k ram inɛ gɔ̱r. Kɛ lo̱k ni mɛ ca nööŋ ɔ dee ben gaŋ na dee naar ben gaŋ ɛ bɛ ŋɔc ni bɛ wä lar i̱ ar ɔ cɛ ŋak ji̱ kɛ tëë mac kä cɛ kɛ naak bɛ ram kɛl bɛ raan pɛr ɛ käp baŋ tëë mac ram tekɛ kɛm ni wä ni thil tetdɛ duɔɔr ba naŋ kä sijin ba raan yiɛn. Ba raan näk ɛ duec ɛ ji̱ ŋa̱t ɛ cɛ wut yal can thil jɔk cɛ naŋ thiaŋ kä thiaŋ cɛ ben kɛp. Wut ɛmɔ cɛ wä advice cɛ jiök gat dämaarɛ a. Ji̱n a lat lɛl i̱ lɛl ɛmɛth a la duec ɛ duac kɛ naath kɛn ɛmɛ kɛn kuak nath. So ci naath ci lɔc nath ci jiɛɛk ji̱n ci kɛm guic ɔ ci kɛm ci ji̱ kɛ diaal ci ɣöth. Ji̱n lɛl i̱ ta̱a̱ ŋa̱t kä lɛl i̱ pa̱a̱r cɛ ben kɛm raan thiaŋ wɛɛr cɛ lar cɛ wä go̱o̱cni fit a ram mɛ tëë mac ram mi tekɛ kɛm ni wal ni kɛ 2013. Kɛn rɔm wany kɛ wut di̱i̱t ca wut di̱i̱t naŋ ca wä lip ni jɛ rɛt ɛ buny ca duec kɛ duec in di̱i̱t ɛ wa kuac gua̱a̱r ɛmɛn tɛ̈ dɔ̱ ja duel wal. Cɛ dhɔl ti cɛ ŋuɛ̈ni ri ɣä lɛ bä nyɔk käp cɛ ɣä naŋ. I̱ tekɛ mɛc cɛ ɣä naŋ cɛ ɣä wä ja yan kɛ ka thi̱n ka common for dhɔ ba ɣä naŋ kä fet kä ŋa̱t kä kar cal ba ɣä lɛ wä lony ni kɛ luɔ̱ny bec bec ɛ cie man diɛŋ ɛ yio̱w kɛ ɣä la ɣä bɛny naan thɔŋ kɛ ɛ kac in dun ca wëë gua̱a̱k gɔ̱ny kä. Yor ni ɛ kar cal bɛ lath ni yio̱w kɔɔrun la bɛ gup ni federal bɛ gup ni ji̱ kɔɔr dun yio̱w ben ɛ tɔ̱ɔ̱c. Kun a tuɔɔk bi cie man dun tuɔɔk bi yɛn gua̱a̱ mi. Mɛmɛ dɔ̱ ba i̱ kum ba kɛ dɛr bia te ji̱ thec jiɛn te yɛn kɛ kum dit ti ci tɔ̱ thuɔɔk. Inɔ. Nɔmɔ kuay lat yɛ ku special yɛn ni te kɛm. Go̱rɛ jɛ bia thiŋ gɔaa thil ram kɛl. Mi individual person mi dee na nyuɔn kɛ ɣöö ku kuak a kuak kɛm ku lɛ kual ku lɛ kam buny gupɛ ɣöö buny bɛ nuɛɛr ku lat jiɛk. Kä ram kɛl ɛmɛ mi la mɛt ɛ ŋa̱t cɛ kɔn mat kɛ ja̱a̱ŋ mëëdan lo̱k ɣöö bi jiaac ɣöö ɛn ta̱mɛ cɛ lɛ mat kɛ bɛr ala ba lo̱k ɛn ram ɛ ci ben la gua̱n tɛ̈ nuɛɛr ɛ ba moc yio̱w bɛ side bɛ te mi bec bec mi ku nuɛɛr lɛ miɛn mac kɛ jɛ. So ram mɔ go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Go̱o̱rɛ guic mi gɔaa. Kɛ ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw mi la riɛkdan bɛ jɛ ben speed up bɛ moc ni kɛ ja̱th mi bi rep kɛ pɛt. Kɛ cɛ kɔ, kɛ cɛ wec cɛ nhɔk. Lo̱k ɛ wec. Ram mɔ go̱o̱rɛ jɛ bia rɔ sacrifice. Bia rɔ jiɔ ci nɛ cak go̱o̱rɛ jɛ pa̱ny. Thilɛ mi luɔk ni jɛ, ci nɛ go̱o̱rɛ la tin cɛ lat cik a ti jiɛk ko̱o̱r lat nɛ jiɛk. Ti diaal ko la ŋu kui̱ a rɔ jɛ mɔ. Mëë danɛ cä presentation wä lat kä World Food cä jiö ram mɛ ɛ ŋa kä yɛ. Especially yɛn ji̱ World Food kɛ ŋuɔ̱t humanitarian go̱o̱rɛ jɛ banɛ kɛ guic ɛ gɔaa. Cua car dɔ̱ nuɔ̱ɔ̱r diaal cikɛ yua dɔ̱a̱r kɛ lat ɛ kua kɛ lat ɛ nɛy diaal. I̱ nuɔ̱ɔ̱r ɛ dɔ̱a̱r. Ɛ dee kɛn kui̱c mɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn cä jiö ɛ ŋa ɛ humanitarian diɛn ci lar rɔ refugee tëëkɛ tax wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. I̱ di tëëkɛ thöl bä la thöl because country ca naŋ thi̱n. Ci kɛn wɛɛ cä jiök kä mɛ ka̱n kɛ thöl bä thöl kɛ na ji̱ bä lɔaŋ ni kä lɛl ŋa̱t kä ca kel ni bä lath dɛ duɔp yɔ mɛn wä ɣɔl kɛ ta̱a̱ wun ba bɛl jɔm kä ciɛ mi thilɛ yɔw ba kuthum bɛl jɔm cur than ba lath kä ŋa̱t. Ɛŋu mëë cikɛ wä cä jiök wiaa tɛ mëë cikɛ wä kɛn a maŋ thi̱n kui̱ kɛn kel ni da̱ŋ diɔ̱k kɛn kɛ wä jiäk. Mëë wa dee woc cu ŋa̱c kä lar cu tueeth cu duɔɔp jiɛɛk. Cua na bɛ näk ɛ bɛr kam a buɔl. An ti la̱t kɛ ti bä tekɛ puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö yɔ cɛ jɔɔc ci na wä göny mi göny wee bëë la dee duɔɔr lat bi duɔɔr tuɔɔk ŋuam kɛ nin tɔ̱tɔ̱n. Bɛ wä göök. So ram mɔ kam jɛ seriously thil ram kɛl mi dee na nyuɔn ŋuam jɛn mi raan ŋa̱t kä wuɔc jɛ kä kuäär kɛ ɣöö cɛn bi lar ɣöö nak ɛ wuɔc jɛ kä kuäär. Bɛ wä bɛ rɔ mat ɛ Pagak ba wä jɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛl ɣöö Pagak yɛ thiak ɣöö ba yian mac yɛ ni. Ba wä jiäk kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ a Pagak kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱n bɛ wä thi̱n. Ŋäc kɔn ɛ la ŋäc kɔn ɛ diaal ŋäc jɛ jɛn ɛ ram mi ci thia̱a̱y. Inɔ a wä mat a wä Pagak. Kɛ ɣöö mi wee jiɛn ɛ kɛm ciɛn mɛn thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ bɛ nyuuth thi̱n kɛ ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal ɛ kɛ lat ɛ jiäk. Thil ram ɛ kɛn lät mi jiɛɛk duäc ɛ gaa jiöök duäc ɛ lɔw duäc ɛ ji̱ bɛ tiɛɛw cɛn gaa jak dee lar ya päl ɛ kɛm. Lo̱kɛ ni Gajak cɛ cak nɛn waŋdɛ jɛ la riɛk. Kɛ ɣöö kua correct kɛ ɣöö Gajak ku kɛn correct ɣöö ŋa̱c jɛ gat wec jiök jɛ nil te mɛ duer. Kä kurɛ defend i̱ yɔn cɛ kui̱ thok gua̱a̱m i̱ thilɛ thok ruac kui̱ thok buny kui̱ thok liŋ li̱th kurɛ defend kɛ yɔw. La kual yuth ni buny kua kuak kut kut nuäär cuuc. So nɔmɔ ci ar bi ja cuuc mɛn dɔ̱diɛn yɛn kua̱r in tekä Itaŋ, yɛn kua̱r in tekä Itaŋ mi la gat nuäär nɔ mi la deputy kɛ deputy jɛ la tekä Itaŋ la nuäär. Kɛl yɛ ram la wan a sadar kä larɛ. So go̱o̱rɛ nɛ mɛ bia guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö ku wardan kun te bɛ kɛ affect. Kɛ ɣöö mal bi thil mal bɛ te thi̱n. Lo̱k ɣöö naŋ bɛl naŋ kɛ wi̱i̱ni kɛ ɣöö nɛy tëë ci puɔ̱t mëëdan ni kɛn kɛm Khartoum mɔ recently. Ci nɛy diaal rɔ woc mëëdan mëë ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci bɛr cikɛ ben kä wec cɔal di̱i̱t dee bɛr ben kɛ jɛ kɛ kam pɛm tiath thi̱n dee na bi nɛy kɛm ji̱ kɛm yɛ wä Khartoum, Khartoum jɛn te jɔkɔ kui̱ wä kɛ lar mi ci na ɣöö thi̱n. Ca gaat naŋ thi̱n. Ci tha̱a̱ŋ wun kɛl kɛl cikɛ lɔ duɔr ɛ kɛm kɛ gaŋ kɛn tiɛc kɛnɛ tin kɔ̱kiɛn ca luaŋ kap. Cɛ ben jiök na ram mi kɛn family dɛ kɛɛliw ben cɛ bi kap kɛ bɛl. Ba wi̱i̱ ba dhor ba wä jɛl. Kä cɛ jiaar cɛ kɛ jiök bia lath ɛ kɛɛl kɛ ɣöö tëë gua̱a̱th mi dee duɔ̱ɔ̱p bia la wä ŋuɛc yɛl kɛ raar kam pɛm nɔ dee yo̱ moc kɛ ŋa̱t. Dee kɛn moc kɛ kɛɛm ŋɛn ji̱ federal kɛ ɣöö latdiɛn naŋ lät kɛn thaar pa̱ŋ ɣöö ba refugee gaŋ. Dee kɛn moc kɛ ŋa̱t kɛ duel. Dee kɛ nyuuth thi̱n cɛ kɔn lat mëëdan. Ni kɛ ko̱r bär tëë nhiam mëë ŋuɔ̱t kä Africa cɛ jiök ji̱n ɛ wurɛ. Ala raan kɛɛliw mi gɔaa ɛn ɣöö lät community mi gɔaa, gɔaa ni jɛn. Puɔ̱ny bi ji̱ raan mi lät rɔ̱k mi gɔaa mi ci community cop thil i̱ luɔt. Gɔaa ni mɛ lät ɛ community. Ji̱n ala ji̱ federal tɔ. Kuany nɛy kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ kɔ̱kiɛn ti bakɛ wä mi dual kɛ ruacdiɛn la kɔn. Bakɛ wä jiök protection cia thɔr. Ba kä wä nööŋ gua̱a̱n dee kɛn duel bi la̱thi̱n ba jiök gua̱a̱ muɔc ɛ kɛm ɛn te nɛ wäl thi̱n ci bɛr bi lɛ ben bikɛ duaar. Bi ji̱ kɛm bi relax bi na yi tɔ̱ɔ̱c la lɛl ŋa̱t cu ɣöö bi na jiɛn bi nɛy ku la jiök i̱ wiak wäär wiak gaŋ bɛr kɛ kɛn ni cɛ bi tuɔɔk. Ci latda dee kua latda kɛ ɣöö gaŋ nɛy ni gaat kɔ. But ci lat mi dee ku lɛl i̱ jɛ ba i̱ ku la jiök kɛ ŋa̱t i̱ na lɛt bi wä kua ji̱ meny ni lɛ ben gaŋ kɛn ni. Ku nɛy din ku yio̱w lɛ cam ku lɛ te gua̱a̱m mi ci jɛn na muɔc nɛy yio̱w bakɛ cu gaŋ yio̱w. Kɛn i̱ yio̱w ni tekɛ kɛ ji̱ federal kɛ bäkɛ nɛy. Tɔ̱tɔ̱ kɛn i̱ lo̱k kä thuɔ̱k a puc ram mi bäkɛ mac ca dee gaŋ ci mɛ kua refugee ben nak mɔ jɛn ɣöö thilɛ kɛ mac. Thil ram dee gua̱n mac gaŋ kɛ tetkɛ. Ka̱n mɛ nɛn. Kä te ram mi te mac thi̱n mi kualɛ pin mi ya kamɛ lat ɛn ɔ ku ram mɛ lɔ kurukɛ. Kɛ moc kɛn duɔɔr mi cam kɛn mi cam cam. Ɛ la kɛm chairman ku ŋɔak gɛɛt kä kɛm. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kä wut yɔal Bol Bo̱o̱th Gatluak kɛ ti tuɔɔk. Ti nyuɔ̱n ɣöö yɛn ji̱ Itaŋ kɛɛl kɛ ram tekɛ lar ɛmɔ. Bia go̱r ɛn ɣöö bia kɛ bum seriously kɛ ɣöö ɛn nyiŋ kä bä wäkɛ ni kä host community. Cupä ni kä wee dämɛ ni te ni kä Makɔt bä la ran bia gɔ̱r ni wee gɔny ni thi̱n kɛ kac. Inɔ kä gɔny ni te kä kɛm. Yɛ refugee ni te kä kɛm cuarɛ päl jɔ̱ ram mɛ wuɔyɛ jɛ bia demonstrate bia lar ɛn ɣöö ci ni go̱r. Ci nɛ go̱r an ci nhɔk ji̱n ar kä kɔn diaal ba ɣöö kä kɛm dɔ̱diɛn mi ba ɣöö nyuuth thi̱n bia lɔt dɔ̱p yɛn jɛ ji̱ kɛm. Kɛ mi wee nɛ guɔ̱r gua̱a̱m bi nɛ ŋa̱c tëë mi dɔ̱diɛn go̱r nɛ go̱r. Bia rɔ mat kä kɛm di kɔ̱kiɛn thiëëk yɛ tɔ bɛ lɔt dɔ̱p kɛ tec kɛn ar kɛɛl mi bikɛ tec lɔ cam. Kä bia jiök ni condition i̱ kam ni inɛ bi kap bi nɛ dhil kap kɛ lo̱k ni jɛ ca lo̱k ni wec. Lo̱k ni jɛ kä lo̱k ni ɣöö yɛn cia wec gaŋ yɛn ji̱ federal kä wec tëë kä lip. Mi dee na bi näk thi̱n bɛr kä thil tet a duɔɔr kä kɔrɔ fi ji̱. So bia dhil lat, bia lat a cua tëë cun cun. Ram mɛ riɛk kä kɔn in täm. Kɛ ram ci thiac mi kul te dɛɛr in guaak ku na rɛ näk kä Ethiopia wan. La raan Salva Kiir mi a kul lat ji̱ Ethiopia bä kɔn ŋak lat ya lɛl bɛr cɛ mi. So nɔmɔ jɛn in dee lat yɛ Nuɔr diaal, bia share message mɔ kä bɛ dhil wä kä nɛy tɔ̱ni bi kɛn liŋ bä ji̱ ram bi liŋ gat gaa jaw bia ŋa̱c gɔaa kɛl kä latdun as a responsible people kɛ rolan. Ci kɔn bi nhɔk ni wä bɛ tɛk gatdan mi bi cɛ kɛ ta̱a̱ yɛ tekɛ Marɔl Bol Tiɛm mi la na pɛth ɛ duɔp ta̱a̱ yɛ tekɛ wut cɔal i̱ ŋa̱t mi la gaa jiɔ pɛth gat in.